Sayyidi Syekh Hasan Banjari wa ila ruhi Sayyidi Syekh Abdus Samad Al-Kalimbani wa ila ruhi Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili wa ila ruhi Sayyidi Syekh Said Bakri Al-Maliki Al-Makki bin Sayyidi Syekh Muhammad Syata Dimyati wa ila ruhi Sayyidi Syekh Nazim wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhum, annallahal karimur rahman yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kita nikmat yang banyak, terutama nikmat umur, diberikan sehat, diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, dengan pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita tadi, kita bisa melaksanakan kembali, yaitu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yaitu sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian rutinan kita, majelis kita di setiap maghrib, antara maghrib dan isya kita adakan ialah pengajian agama, yaitu membaca kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Sayyid Bakri bin Sayyid Muhammad Syata Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan semua amaliyah kita, apa yang kita kerjakan ini menjadikan sebab ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, menjadi sebab hajat kita dikabulkan Allah, menjadi sebab kita selamat dunia, selamat akhirat barataan. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita masih mukaddimah daripada pengarang, yang mana beliau semalam memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan taufik kepada orang-orang nang baik-baik dan dia menghasilkan kemuliaan dan kemegahan dengan sebab duduk di majelis ilmu yang sebagaimana kita terangkan di minggu yang lalu. Kemudian sambungannya lagi, semoga salawat dan salam selalu tercurah ke atas orang yang dimahkotai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mahkota ketenangan. Dan dengan keberadaan beliau, Allah Ta'ala telah menyinari segala penjuru alam, yaitu penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang yang selalu mendorong manusia agar selalu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Mulia lagi Maha Pengampun. Dan selalu melarang dari mengikuti hawa nafsu syaitan dan setiap yang memudaratkan. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu paling melarang sudah, paling manangati ja kita daripada maumpati hawa-hawa nafsu, daripada maumpati syaitan dan setiap yang memudaratkan. Pokoknya Nabi itu kada hakun umatnya nang ini celaka. Umatnya nang ini manggawi sesuatu nang manyakitakan di dunia maupun di akhirat. Nah, Ya kan? Jadi begitu juga ulama-ulama kita, guru-guru kita barataan, ya kan, kadang-kadang menyampaikan jangan ini, kada boleh ini, itu semuanya menuruti Rasulullah. Semuanya itu adalah jalur yang telah disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang nang alim, urang nang apa namanya, nang beilmu itu inya tahu daripada guru-gurunya membaca kitab-kitab salafus saleh yang mana bila menggawi ini bahaya di dunia, bahaya di akhirat. Maka jangan menggawi ini, ini macam-macam. Kita nang kada tahu kadang-kadang tuh bah ya. Ada jua kalau jar. Nah, urang tuh lah misalnya kita nih kan urang tuha, tahu di ular, tahu di penyakit misalnya. Jadi anak kita, "Jangan jalan situ lah. Itu nah kaya banyak ular." Dada ai bah kadada ularnya aja. Bah anak kita kada suah batamu lawan ular lagi. Kada tahu di bahaya di situ. Nah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sudah melihat, sudah suah ke neraka, suah ke surga, suah. Nah, cuma karena Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sayang lawan kita barataan, Nabi kada imbah masuk ke dalam surga, bah ku sini jangan berdiam ya, kada. Nabi babulik mangisahakan ini amalan ahli surga, ini, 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 supaya kita tuh masuk surga. Lalu diizinkan oleh Allah Ta'ala masuk ke dalam neraka. Melihat Nabi siksa-siksaan orang nang di dalam neraka nih. Akhirnya Nabi sampaiakan, wah kada jua nang kaya itu jar. Misalnya karena kita kada melihat, karena kita kada tahu. Jangan kada sembahyang, jangan membuka aurat, jangan ini, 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 macam-macam ai. Nasihat-nasihat Nabi kita nih, karena Nabi melihat sudah. Urang tuh lah ada nang misalnya nang mati sore ngarannya, ya Allah, mati lain mati tangah hari, mati sore. Nah, iya sambatannya apa, pokoknya imbah mati hidup pulang. Nah, lalu itu biasanya kisahnya tuh inya kada wani lagi berbuat maksiat sudah. Melihat orang nang kada sembahyang tuh pingsan. Melihat orang nang menjablay, uma ya Allah, napa inya masih aja, kenapa inya melihat parak sudah dibawa ke neraka sudah, melihat sudah macam-macam, lalu diizinakan Tuhan inya nih berkisah macam-macam. Nah, lalu kadang-kadang kita nang mendengar tadi itu, bah, ada tantu jua aja, adanya kaya itu jua aja. Nah, karena kita kada tahu. Nah, baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sidin babulik daripada surga, daripada neraka. Amun nabi-nabi nang lain bah masuk surga kada babulik lagi sudah. Nabi Idris, ya Allah, Nabi Idris imbah masuk surga bajanji babulik. Maka pian Tuhan aja bila masuk surga tu kada keluar lagi sudah. Ya ada kita masuk sudah. Maka pian bajanji sudah bila orang masuk surga tu khalidina fiha abada. Asalnya kan kisahnya Nabi Idris tu diilangi oleh malaikat Izrail. Nah, nya nabi-nabi itu nya saking banyaknya ibadahnya, malaikat ini cemburu. Malaikat cemburu, uma aja malaikat, nang kaya malaikat, nang kaya buhan kita ibadahnya. Ayo ilangi situ aja Tuhan. Mailangi ai siapa? Malaikat Izrail nih. Mun kita jangan coba-coba diilanginya, innalillah bang sudah. Mati kita. Nah, lalu napa? 3 hari 3 malam anu nih mengawani. Ujar Nabi Idris, aku puasa pas sore babuka, ini kada babukaan, harat pada aku sakunya. Salah ikam siapa? Aku ni Izrail, jarnya. Nah, tugas ku ni apa? Tugasku ke sini mailangi pian aja. Jadi ujar Nabi Idris, aku handak marasai mati kaya apa? Marasai mati, tapi imbah itu bulikakan pulang baasa. Ayu haja, Nabi izin aja lawan Tuhan dahulu. Diizinakan Tuhan, lalu Nabi Idris ni meninggal dunia, masuk ke dalam surga. Nah, imbah masuk ke dalam surga, lalu ujar Nabi anu Izrail nih, "Wahai Nabi Idris, habis waktu pian sudah." Nah, lalu ujar Nabi Idris, "Ya Allah, pian berjanji kalau orang nang masuk surga itu kada bakal keluar lagi sudah. Khalidina fiha abada, kekal selama-lamanya. Nah, unda sudah masuk surga sudah. Nah, kada hakun lagi keluar sudah. Ayo aja Tuhan, dasar janjiku nang kaya itu sudah. Dah diam ha dalam surga." Makanya Nabi Idris itu sudah berada di dalam surga. Ada Nabi kita, ujar ulama kita, napa? Padahal Nabi itu nyaman sudah, jaka handak badiam ha diam sudah. Nyaman kalau dalam surga tuh. Nah, tapi karena Nabi ini sayang lawan kita, babulik pulang baasa. Mengisahakan, ini amalan surga ini, ini amalan surga ini, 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 ini. Ya nang kita lajarakan, ya nang kita nang mendangarakan guru-guru bacaan tuh. Ya kan? Nah, mbah masuk neraka pulang nabi kita, kada hangus kah jadi nabi. Nabi kita nang ini, napa ngaran istilahnya tuh, lain urang ahli neraka. Jaka urang ahli neraka masuk neraka mati salajur. Tapi kalau nabi kita ini nih memang tugas, nah, pengawas ya Allah melihati. Nah, lalu nabi kita ini imbah keluar daripada neraka ni bakisah, jangan sampai menggawi ini, kada boleh ini, kada boleh ini, jangan mengurusi, jangan mencuri, jangan, jangan ini, jangan, macam-macamnya larang-larangan dah. Supaya kita jangan mudarat, supaya kita tuh jangan sampai sakit di dunia, sakit di akhirat, sakit, jangan gitu. Nah, itu tugasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara nang menyakiti kita ini adalah syaitan. Syaitan ini inya tugasnya sudah, dan inya dapat izin daripada Allah Subhanahu wa taala, diizinakan Tuhan mencalakakan kita nih, diizinakan Tuhan sudah. Inya tuh sudah celaka sudah, nah, anu iblis nih. Syaitan ini sudah celaka sudah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, syaitan nang kana rajam. Syaitan tuh kana rajam sudah, kana pasti dihukum sudah. Nah, cuma inya nih meminta lawan Allah, aku kada hakun sakit sorangan. Aku minta izin lawan pian ya Allah. Napa jar Tuhan? Aku handak mencalakai tuh anak cucu Nabi Adam tuh. Nah, jadi jar Tuhan apa ya, ya nang dalam Quran tuh napa ngarannya tuh? Ayo aja. Cari ha ikam. Kan ya nang kita tuh kadang-kadang tuh lah subuh sembahyang, zuhur parai. Zuhur sembahyang, asar kada ingat. Jarang nang ada pol nang zuhur, asar, maghrib nang berjamaah tuh jarang. Kita nih alhamdulillah tuh pang tuh maghrib, isya, subuh nah nang ganal-ganalnya, jaka kita tuh haruan-haruannya barang jaka meunjun tuh. Nah, jakanya kawa tuh lima waktu pang, cuma ya macam-macam ai. Imbir lah pacah, gayung lah tumbus, panci lah hilang, macam-macam ai alasan tuh ada aja. Ada aja nang maulah kita kada kawa turun tuh. Ya itu siapa yo? Ya iblis tuh pang, menggoda kita nih. Kan ya iblis aku pulang disalahkannya jar. Dasar inya aja nang koler jar. Nah, ya karena kita orang beriman ini, orang Islam nang beriman ini, inya jiwa untuk ibadah tuh pasti ada sudah. Jiwa taat lawan Tuhan tuh sudah ada diandaki Tuhan di dalam hati kita. Jadi kada magan, makanya bila orang anak tuh lahir nih, kenapa guru aja maka diazanakan ya? Ya itu sudah hanyar lahir udah dipanggil Tuhan sudah. Itu naluri kita nang ini katuju beribadah, katuju napa nang disuruh Tuhan. Cuma ya tadi iblis ni nah umpat jua inya. Inya diandaki Tuhan jua tempat di hati kita. Mulai kita lahir diulahakan Tuhan rumahnya sudah. Makanya bila kita berzikir tuh la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nih ada wadahnya. Nah, itu wadahnya nih, itu rumahnya ada dan rumahnya tuh kada hilang. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam dibuangi Tuhan sudah rumahnya. Jadi iblis tuh kada ada dalam Nabi. Dalam nang jiwa Nabi itu kada ada iblis tuh. Kenapa ya? Karena rumahnya jadi bakar orang sudah, habis sudah, dikarik oleh malaikat Jibril sudah. Nah, kita-kita nah ini bakalahi siang malam lawan iblis. Nah, bila kawa kita turun ka langgar, alhamdulillah, menang berarti hari ini kita. Menang sudah. Nah, mana nang kada turun nih? Nah, macam-macam aja alasan kaya kada, kita kada mencari orang nang kada turun, kada. Cuma itulah bisikan-bisikannya. Jadi Nabi kita ini manangati banar, malarang banar daripada mengikuti hawa nafsu, syaitan, dan setiap yang memudaratakan. Nah, dan juga salawat dan salam semoga tercurah atas keluarga beliau, keluarga Nabi yang merupakan tokoh-tokoh yang telah disucikan. Siapa nang disucikan ya? Yaitu keluarga-keluarga Nabi nang beriman. Keluarga-keluarga Nabi nang beriman. Keluarga Nabi ini kada putus-putus sampai hari kiamat. Ya nang buhan keturunan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, pokoknya keturunan Nabi nang buhan Habib-Habib tuh. Nah, itu keluarga Nabi. Nang wayah ini keturunan nang ke-40 berapa sudah tetap ada di situ darahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia, mereka tuh sudah mulia sudah. Kada alim gan harat sudah. Makanya wajar aja kita kadang-kadang tuh anu dimuliakan Habib tuh, kenapa? Ya, inya mulia sudah. Bukan memuliakan inya tuh kada, tapi di dalam dirinya tuh nah ada zatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada jiwa, ada darahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kayak kita tuh lah, biar kita nakal ha, cucunya si anu jar, kainya tuh kainya harat nih jar. Nah, kainya nang ini nih, amun cucunya disakiti bisa turun inya. Sudah kita riwayatkan dahulu, orang nang ditugaskan membagi sedekah lawan keluarga Nabi, lalu bapilih-pilih membagi-bagi nih. Lalu tamimpi lawan apa? Tamimpi hari kiamat. Jadi dikandangi oleh Siti Fatimah. Ujar Sayyidah Fatimah, "Pian handak ke mana?" "Aku handak ke surga." "Dia boleh. Surga ni ampun kami. Ampun kaiku. Ampun abahku." Jadi ujar nang anu, napa maka disariki inya malarang, maka kenapa maka disariki handak mau surga? Pian ingatkah? Tuh ada urang nang baamanah barii kaluarga Rasulullah, siapa kah barii? Sakalinya pian kada mambarii, seikung tatinggal. Seikung tatinggal. Aku kada rela jar Siti Fatimah, anak cucuku ditinggal seikung, han seikung aja tuh. Seikung aja, apalagi banyak. Kada dihirani Habib misalnya, kada dimuliakan misalnya. Nah, cuma ya tadi ujar guru Habib Umar, mun inya kada baik, gawiannya tuh jangan dituruti dan jangan diasi suruhannya. Tapi tetap dimuliakan buhan orang-orang nang katurunan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tadi. Dapat salawat mereka itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, semalam di sini kan kita kisahkan tuh. Artinya kadada di dalam sambahyang tuh ngaran manusia ini kadada nang dibuat kecuali nama Allah Ta'ala. Kecuali ada dua nama makhluk Allah Ta'ala nang dibuat dalam sambahyang nang kita membaca kada batal. Siapa ya? Nama Nabi Muhammad lawan nama Nabi Ibrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Jadi jar Habib Abu Bakar Al-Attas, kenapa maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dibuat dalam sembahyang? Kita pian misalnya sembahyang, Allahumma anu, menyambat Pak Junaidi misalnya, nyambat ngaran nah, Junaidi, batal sembahyang langsung. Kita menyambat ngaran bini, ya lo, kan sembahyang nih, asal disambat di muntung, batal sembahyang kita. Kecuali menyambat ngaran Nabi Muhammad di waktu tahiyat tadi dan nama Nabi Ibrahim. Lalu jar ulama, siapa lagi nang kada batal kita? Yaitu menyebut ali Sayyidina Muhammad. Tabuat keluarga Nabi itu disalawati jua, didoakan jua. Jadi jar sidin, kenapa maka Nabi Ibrahim dibuat dalam sembahyang? Kada batal. Ibrahim, Nabi Ilyas, Nabi Nuh kada dibuat. Karena Nabi Ibrahim itu paling lawas menyandang nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim itu paling lawas. Ini nur Nabi itu berdiam di dalam sulbinya Nabi Ibrahim itu paling lawas sudah. Sehingga Nabi Ibrahim itu napa ya, dibakar kada masalah. Lawas. Saking lawasnya tadi itu kawa menurunakan kedua anak sidin itu jadi nabi berdua. Bahkan dari keturunan itulah Nabi Muhammad lah lahir. Nah, itu Nabi Ibrahim tuh nang kehebatannya tuh lawas manyandang maandak ngaran Nabi itu nah. Jadi tabuat jua mulia. Padahal umpat andak warai, wadahnya gan harat, yaitu Nabi Ibrahim disalawati. Siapa lagi? Wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Siapa keluarga Nabi Ibrahim tuh ya? Ya tadi Nabi Ismail, Nabi Ishak, Siti Hajar, Siti Sarah. Ini orang-orang pilihan berataan. Orang-orang nang taat lawan Allah Subhanahu wa taala sehingga tabuat di dalam sembahyang. Siapapun nang sembahyang mesti baca itu. Allahumma salli ala sayyidina, at-tahiyatul mubarak sampai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad ini ya bubuhan keturunan Nabi. Kita kada tabuat. Kita kada tabuat. Paling doakan guru lah mudahan ulun salamat, ulun musafir handak umrah nah. Hanya kita wa khususan ila mudahan sidin anu. Hanya itu kita buat di dalam sembahyang, batal sembahyang kita. Nah, jadi kita kada kawa maalahani, kada kawa maharati Nabi, keluarga Nabi. Nah, Keluarga Nabi itu. Kenapa ya keluarga Nabi dapat doa orang beriman saduniaan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, jar ulama wa ala ali sayyidina sampai sabarataan naik keluarga siapapun yang ada darah daging Nabi tabuat barataan. Nah, itu dapat doa. Ya karena kita nang ini ya kada kawa mun anu menulis nama Habib misalnya di muka rumah, di mana, di nama kita supaya dimuliakan, kada kawa. Inya ada bin-binnya. Kita hujung-hujungnya bin Tukacil, bin Haji Gamuk ya, bin Haji siapa lagi kita? Untung Haji. Kena mun di ujung-ujungnya asa supan manyambat ngaran pakaian, memang asa kada sesuai. Tapi kalau buhan orang Habib-Habib tu inya ngarannya bagus-bagus. Hah? Haji Tungau kada ada Habib. Mun kita cari Hasanuddin ada haja sako. Nah, buhannya Muhammad bin Ahmad bin Ali bin Hasan bin anu, bin-binnya tu nah bagus-bagus. Kita kalau sudah dicari-cari kan kalau-kalau ujungnya Abu Jahal. Ulun kan keluarga Nabi pina hidung mancung jua aja, sakanya keluarga jua, cuma tetangga Nabi Abu Jahal. Ya kada usah dicari gini, kita disyukurin apa nang ada aja sudah. Kita sembahyang, ya am sudah, kada usah, kadang kada usah dihirii karena kada kawa dihirii buhannya tadi itu. Kita rajin sembahyang, kita kawa pengajian, kita nang jadi orang baik, alhamdulillah. Abahku walaupun kada alim, kaiku walaupun kada alim jua, ngaran kaiku ni kada kawa disambat, supan manyambat, maraha. Bin Atoy aja misalnya, bin siapakah? Nyol ngaran-ngaran nang bahari itu kada kawa disambat-sambat nih. Tapi yang penting kita jadi orang baik sudah. Dan kita baiknya kita nang ini sampai jua lawan bin kita nang kada mengaruan tadi tuh. Bin abah kita, kai kita nah walaupun kada sempurna, ya ngaran orang kada tahu ya kalau nang ngaran nang tuan guru bahari kada ada memberi nama nasihat pengajian-pengajian ini ngalih. Lalu orang napa na ada ai. Bila inya lahir surangan mun di Hulu Sungai itu Utuh Pacul ngarannya. Utuh Pacul tuh, Utuh Pacul tuh ya lahir surangan kada babidan. Kalau di Jawa pacul tuh cangkul kalau nah. Utuh Pacul aja. Nah, Utuh Pacul, pacul tuh ya surangan lahir. Kada benama lagi, menasmiahi orang kada bisa bahari orang. Napa nang ada tuh pang siapa kada sambat. Nah, kada masalah nang itu, kita kada usah membicarakan itu. Nang kita bagian Allah, nang kita syukuri ini kita walaupun ngaran kada sesuai, tapi kita jadi orang baik. Nah, kebaikan kita ini maulah datu nini kita, kai kita, segala nang meninggal tuh bahagia di akhirat. Kenapa yo? Karena mereka itu bila kita baik, sedikit banyaknya pasti mereka dapat. Pasti sudah. Pasti sudah. Tapi jadi ulama, bila kita nih baik nih lah, berarti ada tuh kai kita tuh nang baik bahari. Bila kita katuju lawan guru, berarti ada tuh datu kita tuh mungkin katuju menyurungi guru banyu kah, katuju menyaruani sidin kah. Ada mahabbah lawan orang saleh tuh nah, sehingga ada sidin berdoa, aku sudah kada alim, jaka kai kita nih, datu kita, aku sudah kada alim barang, aku guru anu pian barang. Kaina ada tuh cucunya kah, buyutnya kah, nang katuju lawan guru jua. Nah, itu sudah, itu ada ulama nang menyebutakan bila kita tuh cinta lawan orang alim, maka mesti ada keturunan kita nang cinta lawan orang alim. Bahkan ada disebutkan ada nang jadi orang alim kena. Ada nang jadi. Kenapa yuk? Berkat kecintaan datu kita bahari. Tapi mun nang wahini kita kada katuju lawan guru, muar misalnya, sandal sidin dihurupakan sebelah saja misalnya, aku aja muar banar ya. Nah, berarti ada datu-datu kita tuh nang kada katuju jua lawan tuan guru bahari. Itu ada nang memadahkan nang kaya itu tuh kan. Cuma ya tadi yang penting kita lah jadi orang baik sudah yang nah itu jadi dapat salawat Nabi kita nang suci. Nang suci itu maksudnya nang maumpati Nabi. Adalah keluarga nang kada maumpati Nabi lah. Ada jua. Ya nang kadang kita bisi anak lima, ada aja nang buntat jua. Ada aja jua nang kada paasian yang lah. Nah, jadi nang didoakan nang termasuk doa ini ujar ulama adalah nang maumpati jalurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga atas para sahabat beliau yang sempurna dan baik. Nah, sahabat Nabi ini kada ada yang kada baik, baik barataan. Dan mereka itu pilihan. Kita kada kawa jadi sahabat Nabi. Kita dibuai perang guring wara. Mun sahabat Nabi biar rahat nang asik-asiknya dua laki bini malam pertama, ayo berangkat kita nih, Rasulullah mencari pasukan, ayo. Malah pas langsung masang baju, eh jar nang bini ke mana, belum tuntung lagi nah. Mun kita wah bahinsit tu pang di talinga, marah pengumuman apa kah, ayo ayo ayo, ini ada anu. Kada pendatang, tapi kalau sahabat Nabi itu saking cintanya lawan Nabi itulah malapas nang nyaman tuh. Ke mana aja nang bini? Tuh Nabi bahiauan, masang baju, senjata mana, pistol mana, berangkat. Mandi kah dulu? Ah tuh, tatinggal kena aku, mun aku mandi, tatinggal kena. Umpat kada bemandian. Adalah urang nang kaya itulah. Itu sahabat aja nang kaya itu tuh. Nah, pian kaya apa aja? Ajudan tuan guru kan betinggal jua bisa. Pat kaya ikam ke mana? Jauh guru aja. Pian tigan surang-surangan aja. Pat ka anu nyupirakan mu anu nah guru nah handak ka bebacaan ka anu. Pian tigan aja, ulun aur aja. Hah? Tahu kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada salah kaya itu. Keamanan Nabi ke situ. Nah, itu luar biasa didikan Nabi itulah. Dasar mulia jua ya buhannya tuh. I'malu ma syi'tum fa innakum qad ghafartu lahum. Urang-urang ahli Badar tuh lah, urang-urang nang ikut perang Badar 313 tuh. Itu ujar Nabi kita nih, i'malu ma syi'tum. Gawi ha lagi napa ikam kahandaki. Kahandak terserah ikam aja, karena dosa kalian telah diampuni Allah. Jadi ujar ulama kita menyebutkan, kalau seandainya ada orang ahlul Badar tuh lah berbuat maksiat, bezinah misalnya atau mabuk-mabukan bahari itu, ya kalo nang kan belum anu, belum kada diharamkan dahulu. Lalu diharamkan misalnya, lalu mereka berbuat dosa, itu jangan dikritik, jangan dikomen. Kenapa yo? Mereka sudah berjasa lawan agama Allah waktu ikut perang Badar itu nah. Sampai Nabi ini gugur selendang berdoa. Nabi ini gugur kenapa yo? Karena musuh nang datang berapa? 1000. Perang Badar itu musuh 1000 buhan Makkah nih. Ada nang meumpati Nabi nang ini 313 saja. Imbah itu napa? Senjata kada langkap ha pulang. Nang beparang tuh rasanya kada barataan. Ada nang baju di, tapih di bahu wara meumpati nah. Maka perang bahari itu pian buhan Makkah nih lah ka Badar itu tuh sekitar 250 pal. 250 kilometer dari Makkah, 250 kilometer daripada Madinah. Ke sini ke mana? Samarinda lah. Pesawat ke sini ke Gunung Rambutan sekolah. Ke Tanjung. Nah, berjalan. Nah, jalan, berjalan. Mana sudah banyak panas di situ. Sekalinya musuh, masya Allah, 1000 seorang datang nah lapas sudah. Jadi jar Nabi, ya Allah, amun nang 313 ini dibinasakan, amun 313 ini kalah, habis orang Islam sudah. Karena ini jadi Islam asalnya nih. Amun ini dibinasakan pian, kada ada lagi nang menyembah pian sudah. Sampai gugur selendang Nabi berdoa. Jadi Sayyidina Abu Bakar, cukup ya Rasulullah, doa pian dikabulakan Tuhan sudah. Han, saking Nabi kita tuh pentingnya nang 313 nih. Dasar turun jua ai. Siapa nang turun ya? Malaikat. Nang kena berjalan parang surangan. Berjalan nang senjata tuh berjalan surangan. Bukahan bubuhan anu nih napa ngarannya orang kafir nih bukahan, banyak nang matian. 70 nang matian rasanya. Nah, jadi imbah itu buhan orang ahli Badar ini ya jadi kita manusia biasa nih, macam-macam aja gawian buhannya nih. Ada nang wan bini, ada nang ini menggawi dosa, itu bisa jua. Cuma ujar ulama jangan sampai kita itu pang buhannya tuh anu ha tuh. Jangan, kenapa ya? Karena mereka tuh sudah diampuni Allah dosanya berkat ikut perang Badar tadi itu. Ahlul Badar, apalagi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman ini kada kawa dikomen-komen itu. Itu sahabat-sahabat. Makanya Nabi itu turun di Banjar, ngalih banar dibawai. Musim dingin nah, hidung salesma nah. Pian aja kan nah. Aku nak hadir nah. Tapi orang Arab nang ini luar biasa. Nah, gitu. Ada kawa ya kan ya, tapi alhamdulillah walaupun kita lain sahabat, lain apa jurang tuh, lain pasukan Nabi, tapi iman kita sampai jua, iman nang dibawa oleh Nabi sampai ke wadah kita. Kemudian sebagai satu salawat dan salam yang dengan keduanya kita dapat memperoleh segala maksud dan tujuan dan mendapat ampunan segala dosa bagi kita dan keluarga-keluarga kita. Nah, maksudnya apa? Kita bersalawat lawan Nabi, bersalawat lawan keluarga Nabi, lawan sahabat Nabi, itu ada upah. Upahnya mambulik lawan kita, dosa-dosa kita diampuni Allah. Bila kita telah mendoakan Nabi, Salawat dan salam semoga tercurah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau bahasa Arabnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita membaca nang kaya itu tuh, kita dapat bubulikannya, kita nang diampuni Allah. Hah? Kita nang dapat keampunan, bukan hanya kita aja, keluarga kita. Nah, apalagi memperoleh segala maksud dan tujuan. Urang nang rajin membaca salawat itu pangabulan doanya, pangabulan tujuannya. Nah, serta bagi orang-orang yang berada di desa dan kota. Maksudnya siapapun sahabat-sahabat Nabi, keluarga Nabi nang di kampung kah, nang di desa kah, atau di kota, semuanya kita doakan salawat, kita doakan mereka mudah-mudahan salamat barataan dunia akhirat. Nah, doa kita lawan mereka-mereka tadi mambulik lawan kita. Mambulik kenapa ya? Karena mereka-mereka tuh salamat sudah. Kita tuh lah ada urang betakun, anu guru jar nang, kenapa aja maka anu tuan guru aja dijaga jua kuburnya 3 hari 3 malam. Kan kita kadang-kadang lah ada urang anu jagai anu bejaga kubur ja. Kan Nabi didoakan jua, wali dikirimi tahlil, Syekh Saman mahaul misalnya. Padahal sidin tu jarat sudah, kenapa dibaca-bacai pulang? Nah, itu jar guru napa ya? Kita nang kada harat nini nah, kan banyu kita ni kada barasih. Kita bacampur lawan urang-urang barasih nih. Jadi mambulik kita nang kada barasih ni jadi barasih. Kenapa ya? Karena kita baumpat lawan buhannya tadi itu. Maumpati buhannya. Hah? Ya kan kita misalnya itulah baparak urang jual minyak harum. Padahal awak masya Allah katiak bau masam macam-macam. Nah, saya pang ya, anu, nah, kaciumakan mang anu minyak harumku nih ja. Nah, sedikit aja. Harum aja. Kan sampai ka rumah jar bini, di mana nih? Harum mana siapa kan ya? Kan mencurigai soalnya padahal tadi lalu di higa urang jual minyak harum menukar kada. Bu harum kita. Nah, kaya itu tuh kita nih baparak lawan urang saleh, mandoakan urang saleh, apalagi kita napa lawan Rasulullah nih. Itu kita nang jadi urang baik kena. Kita nang untungnya. Kalau mereka-mereka ini sudah untung tadahulu sudah. Untung tadahulu sudah, apalagi ngaran untung misalnya ya lah. Nah, sudah salamat sudah. Nah, kita nih ini lah baparak urang salamat, mudah-mudahan salamat. Nah, kadada ruginya kita mamaraki urang saleh. Sudah kita riwayatkan jua dulu kisah Syekh Abdul Qadir Jailani itu ya lah. Hah? Nang julun apa nang kisah tu napa ngarannya tu sakampungan itu ada dalam manakib. Sakampungan imbah meninggal dunia nih, urang mandangar bakuriak. Aduh, sakit, aduh, ja. Urang dalam kubur, kadangar urang dalam dunia. Kan? Wah, ini kadada pang suah nang mun ada nang kaya itu kita, wih, kada wani kaluar malam tu pang sudah. Dangar, dangar lah ikam bunyi mendagum ja. Di mana tuh? Sana aja. Nah, dahulu ada pernah di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani. Malam kedua sampai ka Landasan Ulin, sakacamatan, tadi sakampungan nih, sakalurahan, malam besok sakacamatan, kadangaran barataan. Kamana urang handak bapadah nih? Lalu datang urang mandatangi tuan guru yang bernama Syekh Abdul Qadir Jailani, wali, Sultanul Aulia. Nah, lain kada sampai pang suara tu ka wadah sidin. Jadi jar sidin, aku ni handak ai manolongi wan inya ni nah. Cuma ada kada inya hubungan lawan aku? Ada kada inya ni lawan aku ni? Pernah lah batamu aku lah? Bah, guru ai. Ada suah lalu pangajian pian datang sidin ni. Nah, kaya apa ku nolong jar sidin? Aku baundangan, aku makan di saruanan tu nah. Adalah inya suah datang lah. Waktu makan barang taimbai. Mana suah guru ai, nang arwah ni kada suah. Sampai diceritakan nang Syekh Abdul Qadir mancari-cari jalan, mancari-cari jalan handak manolongi inya nih. Cuma harus ada wasilah dahulu. Wasilah tu kita harus ada perantara, harus ada napa dulu nih. Suahkah inya nih lawan aku nih ada hubungan kada? Jadi urang nah kada tahu am urang nih kada suah di majelis kada suah hadir. Pian bamaulad, pian ceramah sidin kada suah datang jua. Pokoknya nih bahasa kitanya tu kada suah lawan guru nih. Lalu ujar pas di sini mun kaya itu aku kada kawa. Ka jalan mana aku mancariakan jalan manolongi inya? Anu guru ai jar, suah ai jar. Pian lewat lawan santri-santri pian bakuda, lalu inya di rumah ada. Buhan mana laluan tuh jar. Pina nang duk duk duk. Bunyi kuda nih. Buhan mana laluan tuh jar. Nah, jadi tapi pas manjanguk urangnya kadada lagi sudah. Kadada lagi. Sakalinya jar nang bini, buhan tuan guru laluan tadi jar. Cuma dabunya bakas kudanya tadi itu sampai ka rumah sidin. Dabu ni kan urang bakuda ni dabu. Jadi jar Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ya Allah, dengan berkat dia pernah melihat dabu kudaku, selamatkan daripada azab kubur." Bulikan urang tadi itu barataan, kadada suara lagi sudah. "Ya Allah, dengan berkat inya pernah melihat dabu kudaku," jar sidin, "selamatkan dia daripada azab kubur." Malam isuk kada babunyi lagi. Malam isuknya kada babunyi sampai habis, kada pernah lagi. Nah, itu urang ada hubungan lawan wali. Ya kan? Kan itu nang jauh banar tuh. Ya mudah, makanya kita bila ada guru Habib, kita alhamdulillah ada sini sebulan sekali Habib mendatangi kita nih, ya Allah, mun handak tiap minggu ke situ, ada guru si anu datangi, paling kada kita melihat barang, paling kada kita umpat di majelisnya. Kada tahu kita manfaat kita nang duduk tuh wahini kah kaina, kada tahu. Paling kada kena di akhirat kita pasti sudah mencari urang-urang nang kuat hubungan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala gasan menolongi kita ke dalam surga. Nah, aja Habib, siapa tuh ngarannya, Habib Naupal kan nang di Jakarta tuh. Urang Banjar nih jar sidin lawan wali-wali tuh luar biasa kuatnya hubungan. Syekh Abdul Qadir Jailani dibaca manakibnya. Syekh Saman Al-Madani haulannya rami jar sidin. Jadi kita nih padahal kada tahu lawan wali-wali tuh. Jadi jar sidin urang nang di kampungnya Syekh Saman kan kada membaca manakib Syekh Saman. Kada ada haulan nang kaya kita di Banjar nih, sahaulan Syekh Saman. Urang Madinah tuh. Tapi urang Banjar jar sidin, ini di dalam payungnya Syekh Saman Al-Madani kena di hari kiamat jar sidin. Artinya napa ya? Ya tadi, buhan aulia-aulia Syekh Abdul Qadir Jailani itulah di mana? Di Baghdad tuh. Itu dahulu ujar guru kami bekisah, pesawat Amerika tuh waktu nang di Irak nang Saddam Hussein tuh, bila melewati kubur Syekh Abdul Qadir Jailani gugur. Gugur. Kenapa ya? Karena buhan Syekh Abdul Qadir, buhan Irak ini banyak buhan Sunni. Asalnya Saddam Hussein tuh Ahli Sunnah wal Jamaah. Imbah itu beganti anunya, lalu jadi Syiah. Syiah ini termasuk urang nang kada katuju lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya guguran aja lagi sudah. Kada lagi sudah, urang kada lagi tahlilan, kada lagi membesarkan Syekh Abdul Qadir Jailani, kada lagi nang jaga kita tuh anu tuh kada lagi sudah. Akhirnya hancur Irak. Daripada situ ada tuan guru besar, ada tokohnya, kawa menyelamatakan, tapi karena mereka kada menghargai lagi sudah lawan wali tadi itu, dah ya sudah. Oh, jar Syekh Abdul Qadir handak ka Banjar aja sudah. Jadi tahu jaka kita ini itu istilahnya. Ada tapi dihiran aja aku di kampungku aja. Kan dasar barakah jua gitu ya Allah. Mudahan barakah kita ini gara-gara kita cinta lawan ulama-ulama aulia wassalihin tadi itu. Kan? Jadi makanya urang Yaman, jadi kakawanan tuh, buhan Habib-Habib datangan ke Banjar karena perintah guru. Perintah gurunya tuh nah supaya Banjar ini dijagai daripada nang kada bagus. Nah, jadi kada, buhannya buhannya tuh cari duit kada datang ke Banjar tuh kadada. Bahkan buhannya tuh kada suah nang kada tahu di Yaman tuh kan kada kaya kita di sini. Ya Allah, kehidupan di sana tuh. Tapi karena guru menyuruh, dah datang anu. Datang, nah, menyampaikan anu, melindungi itu nah. Kenapa ya? Karena masih Ahli Sunnah wal Jamaah kita ini masih aman lagi. Amun kada datang, nah bubuhannya nang bakuriakan kena. Haram, kada boleh maulitan, kada boleh tahlil ya. Ampihan nang barataan sudah. Nah, jadi dijagai banar kita ini. Kenapa yuk mahabbah kita ini, mahabbah cinta lawan aulia itu terkenal sudah sampai ke mana-mana sudah. Amma ba'du. Kemudian sesudah pada itu masih mukadimah nih sambungannya minggu kina pulang. Pokoknya kan kitabnya nang ini mudahan panjang umur aja kita. Mudahan panjang umur ya lah. Nang itu semalam haja 2 tahun labih, nang ini kira-kira nih 5 tahunan misal. 5 tahunan. Jadi mun kita sampai tuntung nih berarti pian 5 tahun bertambah umur. Mudah-mudahan panjang umur barataan, sehat walafiat. Karena kalau kita baca batarus, baca jadi haja pang jua. Cuma kan pian kada bebuku jua, pian mendengarakan aja tuh. Jadi harus banyak penjelasan nang kaya ulun tadi tuh nah. Mudah-mudahan ai barakahnya banyak, ya Allah, barakahnya banyak, barakat daripada aulia-aulia Allah Ta'ala, berkat Syekh Sayyid Bakri bin Sayyid Muhammad Syatha ini ulama besar, murid sidin Sayyid Bakri ini di antaranya tu nang wali lima nang di Martapura tuh, Guru Badaruddin, ya Allah, nang kai-kai sidin tuh, nang siapa tuh ngarannya tuh? Hah? Nang paling tuha abah sidin tuh, abahnya Guru Husin Kadri itu, itu pernah beguru lawan Syekh Bakri Syatha ini. Nah, jadi muridnya aja alim-alim, ya Allah. Sidinnya pang nyata ai sudah. Nah, itu jadi kita mudah-mudahan ya, barakat mereka-mereka ini barataan sehat, barataan panjang umur, barataan kita ini komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, kesejahteraan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak kita barataan jadi anak yang soleh-solehah, rezeki kita dimudahkan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan selamat barataan dunia wal akhir. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.